Ambo kalau Pak Song ko semangat manyanyinyo. Jaguang panggang lomak rasonyo. Ya, Peri. Peri lah nyanyi siko. Ampek kali. Tambah apo lai? Oke, Sagalo Limo. Iko dalam album Sopentas. Kini di YouTube ado. Bini balimo, anak balimo, mintuo balimo, jando sadonyo. Daftar Cik Ferry. Agiah, artis aku tu, Cik, Cik, ah. Aku, ah. Bini den balimo, batino kalimonyo. Anak den balimo, batino kalimonyo. Mintuo den balimo pulo, batino kalimonyo. Ayam den limo. Ah, kini teka-teki jo Ferry lah. Ayam-ayam apo yang sagalo di kaki? Ikua di kaki, kapalo di kaki, muncuang di kaki. Ayam apo? Ayam apo, Son? Ayam salang lalok. Ndak tahu. Ayam apo, Keti? Ayam kalkun. Ndak ado tahu, Pak, ayam. Hah? Salah. Ndak tahu doh? Ndak. Anak ayam tapijak. Di kaki sadonyo. Ayam den limo ayam den limo. Pakai goyang artis ndak? Ayam den limo. Nah, itu yang artis. Jadi anak balimo ko, Pan, lai tahu nak namo anak ambo? Ndak. Nan tuo Sasa, Rara, Wawa, Koko, nan paling ketek namo Totok. Ha, jadi kalau maimbau mudah, "Sarawa Totok, kumpua!" Kumpua sadonyo. Ayam den limo, mati pajak kalimonyo. Ai, bakandak bini nan surang, tapaso limo dibali. Marengek anak nan surang, ampek antri di balakang. Mujua bana bamintuo, elok baso kalimonyo. Dek ayam jantan saikua. Ambo teka-teki jo Ipan ciek lu. Ya, Pan. Ado buah-buahan, Pan. Kalau mudonyo ijau, kalau masaknyo kuniang, biasonyo di ateh meja urang baralek ko ado. Yang tahu bana jo buah ko, baruak buah ko. Barang ado. Buah apo, Wal? Ndak tahu. Hah? Ambo ndak tahu tu nak tanyo ambo. Ibu makan, Bu, lewat, Bu. Malenggang gaduahnyo, Bu. Hah? Ah, kini ambo tanyo liak. Cek Pak Son ndak dapek tadi doh. Woi. Buah apo? Adek ayam jantan saik, batalua ayam kalimonyo. Iko lagu serba limo, serba tino kalimonyo. Iko lagu serba limo, langkok gano kalimonyo. Iko lagu serba limo, serba tino kalimonyo. Iko lagu serba limo, serba ado kalimonyo. Bini balimo, anak balimo, mintuo balimo, jando sadonyo. Pati kau cerita. Ku punya anjing kecil, ku beri nama Sony. Dia pandai main organ, sangat lucu sekali. Sony. Gitu. Sony. Jadi ambo Sony, bos, kalau nampak anak-anak tu takana ambo maso ketek dulu, maso ambo sekolah, pagi-pagi tu guru masuak. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, Bu," ya kami. "Sekarang kita belajar menggambar. Jadi, Bu," ya kami. Dek kawan ambo dibueknyo gambar pemandangan Sony. Dibuek gambar gunuang, di tangah gunuang buek gambar kapalo kobau. Kobau lai tantu? Kabau. Batanyo guru Sony, "Gambar ang buek yuang?" "Gambar pemandangan, Bu." "Iko a ko?" "Ko gunuang." "Ko kapalo kabau." "Ma badannyo?" "Sabaliak gunuang, Bu." Dipontennyo dek guru ko 10, tapi nol sajo. Batanyo lah kawan ambo, "Bara ibu ponten gambar ambo?" "10 yuang." "Ba nol sajo, mangko satu?" "Sabaliak gunuang pulo." Guru je anak murid samo bongak. Lagu awak sampai di ma tadi? Oh, itu. Adek ayam jantan sai, batalua ayam kalimonyo. Udah, udah, yang pertama. Nak kona lagu lai. Yeay. Iyo, iyo. Iko nan tuo, ambo tahu ko nak ma nan tuo. Mudah caronyo nyo. Kalau banyak ko. Kalau ma nan tuo, ma nan ketek mudah. Sony ni tahu caronyo? Ndak. Tekak paniang je ciek sarang. Ma nan kareh itu nan tuo. Bini den balimo, batino kalimonyo. Anak den balimo, batino kalimonyo. Mintuo den balimo pulo, batino kalimonyo. Ayam den limo. Teka-teki awak carito Sony, nyanyi sajolah. Dak diompok ado urang tu. Nampak satinyo cucualiak diompok tu. Ah, nyanyi sajolah. Ayam den limo, mati pajak kalimonyo. Bakandak bini nan surang, tapaso limo dibali. Maringek anak nan surang, ampek antri di balakang. Bujua bana bamintuo, elok baso kalimonyo. Dek ayam jantan sai. Kito tanyo namo anak le. Namo sia, Nak? Lareh. Hah? Rel. Rel kereta api. Kalau iko sia namo? Ah, Pitih. Aduh, sia namonyo? Ko? Sehat. Namo sehat. Kalau iko sakik namo le. Ko sehat, sakik. Ah, dek ayam jantan sai. Oke, kembali dulu sama MC lah. Lah, beko ulang liek ko. Siapakah MC-nya, Pak Gun?